Deni rø duwe Gvray dvbù svng mòngkà nø Màkó 16 tut 9 ciq kèní 15 ciq vdòng taq kèní íe. Wervnv́n nv̀mlat ni taq cv́ng mvgága Yesu vsø ná mì mèpvng angí cv́ng shvngøt lòng lúngà vpma mè Magdala Mari svng vsvng ang dvtv́nshìe. Wemè dìá mì nø Yesu nvng tiqdø vl yv̀ngì rì svng dvtāòe. Angmaq nøt yur nø ngø daqké Yesu nø zúnshì we Marií yv̀ng dv́rà we kà svng angmaqí tá bǿà nìgø werì nø mvkv́m. Yadv́ng pv̀n mèpvng angmaq kèní vní pè nø vtǿr vwá svng dìké Yesu nø dvgá tiqmv̀rshv̀m shvmvtshì dv̀ng angní lvngà svng tvrà rv̀mø dvtv̀nshìe. Wekvt angní lvngà vtá ngá mì nø dvgá rì svng dvtāò nìnø angní lvngà svng gø wedøni angmaq mvkv́m. Wemèpvng coqcv́n 11 pè wa v́mpà v̄m nø nv̄mrùng dvgvp ang dvtv̄nshìe. Iwe ang zun lúngì mèpvng ang svng yv̀ng dv́rà rì kà svng angmaq mvkv́m we nvng angmaq kv́mnøt mvvl nø nøt zaq rvt Yesuí angmaq svng ngà nòe. Angí angmaq svng namaq nø móng døngtv́ng svng èdìnøng nø shv̀ngpv̀n í dv́ngte svng dvbùshv̀ngkà dèshvng bønøng. Kv́m nø tiqløpløpshì gǿ nø gønshaq chutchv́ng lúne. Mvkv́m gǿ mv̀ng nø kàngé we vhømlv́m íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvr lòng laq tuq daq.